bakonzi na mokili bankumu bakokufa basusu bakobotama tomona bakonzi na mokili bankumu bakokufa basusu bakobotama mokonzi oyo Nous savons qu'il a exaucé nos prières. Darum werden wir alle mit geschlossenen Augen aufstehen und seinen wunderbaren Namen preisen. C'est pour ça que nous allons tous nous lever avec les yeux fermés et lever son Saint-Nom. Und danach wird Evangelist Daki für Anfang vom heutigen Gottesdienst beten. Ensuite, l'évangéliste Daki va prier pour l'ouverture du culte. Nach dem Lied beten wir alle mit erhobenen Händen und Stimmen. Après la chanson, nous allons prier avec les mains et les yeux. Tu
Herr, wir möchten dir danken an diesem wunderbaren Morgen. Éternel Dieu des armées, tu nous as fait du bien, merci. Der ewige Gott der Armee, du hast uns Wunderbares getan. Danke. On était endormis comme des morts, tu as renouvelé à chacun de nous le souffle. Wir haben wie Tote geschlafen und du hast uns wieder das Atem des Lebens geschenkt. Car ce n'était pas par notre force, ni par notre intelligence, mais par ta grâce. Denn es war nicht durch unsere eigene Kraft und durch unsere Intelligenz, sondern durch deine Gnade. Tu as pris un de chacun de nous, de sa demeure jusqu'ici en ce lieu. Merci. Du hast jeden einzelnen von uns, von unseren Häusern genommen und hier gebracht und wir sagen Danke. La Bible dit que 2 ou 3 sont assemblés à ton nom, tu es au milieu d'eux. Du, in der Bibel steht es geschrieben, dort wo 2 oder 3 versammelt sind, bist du unter ihnen. Voilà pourquoi nous bénissons ta présence au milieu de nous. Darum preisen wir deine Präsenz inmitten von uns. Je viens auprès de ton trône Ich komme vor deinem pour Thron, te recommander ce Christ en que tes saintes um mains, den heutigen Gottesdienst in deine Hände zu lassen. afin que le début et la fin et que tu prends contrôle. Damit du die Kontrolle über den Anfang und die Ende Nous nimmst. voulons voir ta main puissante agir en ce Wir lieu. möchten dein allmächtiges Hand an diesem Ort handeln sehen. Tous ceux qui sont encore en cours de route, tous ceux qui sont encore dans l'air des mers, ton esprit les accompagne ici, tous ensemble nous glorifierons. Alle, die noch unterwegs sind oder alle, die noch bei ihren Häusern sind, du sollst sie begleiten durch den Heiligen Geist. La Bible me dit que personne n'est venu vers toi et rentré comme le venu. Die Bibel sagt mir, niemand ist zu dir mit leeren Händen gekommen und mit leeren Händen zurückgegangen. Voilà pourquoi tous les pieds qui fouleront ici en ce lieu, voulons voir ta main puissante. Darum alle Füßen, die hierher treten werden, wir möchten deine allmächtige Hand über sie sehen. Tu nous accordes la joie du Saint-Esprit, grand Dieu. Gib uns die Freude vom Heiligen Geist. Nous ne voulons pas conduire ces Christ. Voilà pourquoi nous t'invitons le Saint-Esprit afin que tu prennes le devant de tout. Wir möchten diesen Gottesdienst nicht leiten, sondern wir bitten dich, Heiligen Geist, diesen Gottesdienst zu leiten. Je me tourne devant toi, le diable. Ich drehe mich gegen dich, Satan. Je te rends captif au puissance du nom de Jésus. Ich gebe dir keine Macht in diesem Ort im Namen Jesus. Que tous tes démons soient anéantis au nom de Jésus. Dass alle deine Dämonen von ihr weichen im Namen Jesus. Au nom glorieux de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Im Namen des geehrten Namen Jesus, so haben wir gebetet. Amen. Dich heute im Gotteshaus zu treffen. Salut ton prochain avec joie et dis j'ai la joie de te voir dans la maison du Seigneur. Wir bleiben weiterhin stehen. Nous allons encore rester debout. Es ist Zeit von unserem ersten Lobpreis. On arrive au moment de notre première louange. Und danach geht es weiter mit den Gebeten. Ensuite, nous allons continuer avec nos prières. Klatschen wir zu Herrn Jesus Christus. Yeah.
deine Hände, bete für unsere beiden Leiter von der Gemeinde von Basel. Lève tes mains, nous allons prier pour les serviteurs de la paroisse de Bâle. Evangelist Daki, Evangelistin Gertrude, wir lassen sie in Gottes Hände. Der Herr gebe ihnen die Weisheit, wie sie diese Gemeinde hier leiten können. L'évangéliste Daki et l'évangéliste Gertrude entrent les mains du Seigneur. Que l'Éternel leur donne l'intelligence comment conduire ces paroisses. Sowohl die Komitee dieser Gemeinde in Gottes Hände, der Herr gebe Einheit, Weisheit und die Kraft für seinen Amt. Nous allons aussi laisser le comité entre les mains du Seigneur, que l'Éternel leur donne l'intelligence, l'unité pour son œuvre. Und alle Unterkomitees der Gemeinde von Basel in Gottes Hände, Einheit in den Gruppen, Freude für die Gottes Arbeit und die Kraft und die Weisheit. Nous allons aussi prier, laisser la paroisse au général de Bâle. Nous allons prier que l'Éternel leur donne l'unité, l'amour et la joie. Basel, nous allons prier, laisser la paroisse de Bâle entre les mains. Dass alle Kinder Gottes, die an diesem Ort hier kommen werden, que tous les enfants de Dieu qui vont venir ici entre ces sei es mit Sorgen, qui vont venir avec des problèmes, mit avec Krankheiten, des maladies, mit bösen Geistern, avec des mauvais esprits, dass wenn sie an diesem Ort hier ankommen, quand ils vont venir ici entre dass ces sie eine Lösung auf ihre Probleme ils erhalten. trouvent une solution à leurs problèmes. Wir bitten auch zum Herrn, Nous allons aussi prier à Dieu dass uns, die uns schon hier befinden, vorbereiten soll, que l'Éternel nous prépare, nous qui nous sommes déjà ici dans cette paroisse, damit wir diese Geschwister hier mit Freude empfangen nous können. puissions accueillir ces bien-aimés avec joie. Wir sollten ein gutes Beispiel sein für alle, die neuen Geschwister Que sein. nous soyons des bons exemples pour ces bien-aimés qui vont fouler leurs pieds ici pour la première Wir fois. beten auch für alle, die schwach geworden sind, Nous allons aussi prier pour tous nos die bien-aimés keine qui Kraft mehr haben, Gott zu folgen, n'ont plus la force de die suivre nicht Dieu, mehr in die Gemeinde qui kommen, ne viennent plus à die l'église, eine Enttäuschung erhalten haben, qui ont des soucis. dass der Herr ihnen seine Hand geben soll, damit sie wieder aufstehen und seinen Weg Que folgen. l'Éternel leur tende sa main qui vienne ici entre ces lieux. Uns soll er die Liebe geben, alle diese Geschwister zu suchen. Et que l'Éternel nous donne l'amour d'aller chercher tous ces bien-aimés. Nous allons prier pour l'évangile qui se prêche ici à Bâle. Bete zum Herrn, dass er seine Kinder vorbereiten soll, damit sie dieses Evangelium empfangen Nous allons können. prier que l'Éternel prépare ses enfants, que ses enfants puissent accepter cette parole. Wir beten auch zum Herrn, dass er uns den Mut gibt, die Liebe gibt, nach draußen zu gehen und sein Evangelium zu Nous allons verkünden. prier que l'Éternel nous donne la force, le courage, l'amour d'aller prêcher sa bonne Denn nouvelle. in seinen Schriften in Markus hat er geschrieben, geht in alle Welt und verkündet das Evangelium an allen Kreaturen. Car dans le livre de Marc, il a dit allez dans le monde entier prêcher la bonne nouvelle. Wir beten zum Herrn, dass er uns diese Möglichkeit gibt, dass nicht nur die eine Sorte hier seid, sondern alle seine Kreaturen an diesem Ort hier Nous kommen. allons prier que l'Éternel nous donne cette force, que tous ces bien-aimés viennent, que tous ces enfants viennent ici entre ces lieux. Halleluja! Ja, das Evangelium, das wir verkündet wird in deine Hände kommen. Deine Kinder Jesus Christus, damit sie das Evangelium empfangen, die ihnen verkündet werden. Gib uns die Freude, den Mut, die Kraft nach draußen zu gehen und dein Evangelium an deinen Kindern zu verkünden, Jesus Christus. Geschwister, die unterwegs sind, soll der Herr begleiten, damit sie mit Frieden hier ankommen. Tous nos bien-aimés qui sont en cours de route, que l'Éternel les protège, qu'ils arrivent ici en paix. Und wir lassen Anfang bis Ende von diesem heutigen Gottesdienst in Gottes Hände,
der Herr, der wahre Leiter, soll an diesem Ort herabkommen, um uns zu leiten. Nous allons prier les 7 débuts fin de ce culte entre les mains du Seigneur, que l'Éternel descende, qui vient nous conduire ici entre ces lieux. Wir beten zum Herrn, dass unsere Herzen mit Frieden und Freude erfüllt. Nous allons prier que l'Éternel remplisse nos corps avec joie et avec la paix. Sein Blut soll hier fließen, sein Feuer soll an diesem Ort hier brennen. Que son sang coule ici entre ces lieux, que son feu vienne brûler ici entre ces lieux. Sein allmächtige Hand soll sich am heutigen Morgen an diesem Ort offenbaren. Que sa main puissante puisse se manifester ici entre ces lieux ce matin. Alléluia! Er wurde eine Geduld vorgespielt und alle Kinder Gottes, die mit mir zu mir zu kommen. Führe uns mit Frieden her, damit wir zusammen die Einheit der Namen preisen können. Anfang bis Ende von diesem heutigen Gottesdienst, Vater, so soll der Leitung sein. Deine Musik zu tun, deine Überhand, die erst so sein, Jesus Christus. Deine Musik zu den Frieden, Papa, und der Treue soll zu rennen, den Herrn Jesus Christus. Deine Zeit und Sprache, ich am heutigen durch die Vollmacht, das uns am Kreuz vor 2000 Jahren gegeben wurde, Avec la puissance qui nous a été donnée à 2000 ans passés, wenn wir alles von Demos Satan binden, nous allons lier tout l'esprit de l'ennemi was mit Satan, Durcheinander kommt, lui qui vient avec les désordres, was mit Gedanken nach draußen kommt, il vient avec des mauvais esprits, was mit Unglaubwürdigkeit kommt, il vient avec des désordres, was mit Zweifeln kommt, avec des problèmes, avec mit des, Muren kommt, avec des murmures, mit Herzen aus Steinen. avec des cœurs en pierre. Wir werden es binden und ihn aus diesem Ort hier vertreiben im Namen Jesus Nous allons lier Christus. tous ces esprits jetés loin d'aller les arrêter au nom de Jésus-Christ. Halleluja! Im Namen Jesus Christus, wenn ich mich gegen dir sage, wie deine Gedanken nach draußen, wie deinen Herzen aus Stein, wie deinen Mut, ich binde dich im Namen Jesus Christus. Weich aus dieser Ort, du hast viel Gott gesagt, im Namen Jesus Christus. Weich im Namen Jesus Christus. Weich und kehre die wieder zurück im Namen Jesus Christus. Was hier Gottes Haus nicht so tut, denn diesen wir erfahren durch Blut Jesus Christus und durch seinen Tod auf dem Kreuz. Wir werden den Herrn danken, der unsere Gebete erhört hat. Nous allons remercier le Seigneur qui a exaucé nos prières. Halleluja! Danke für das mächtige Wort und der wahre Herr. Lass unsere Gebete hören, Papa. Danke, dass wir diese Worte gehört haben. Nous asseoir avec joie. Wir möchten mit unserem Programm weitermachen. Nous voulons continuer avec notre programme. Es ist Zeit, Geschwister zu empfangen, welche zum ersten Mal an diesem Ort hier Nous sind. sommes arrivés au moment d'accueillir tous nos bien-aimés qui sont là pour la première Wir fois. beten all unsere Geschwister in Gottes, die zum ersten Mal hier sind, dass sie aufstehen, damit wir sie mit Freude und im Namen Jesus empfangen Nous können. prions tous nos bien-aimés qui sont ici pour la première fois de se lever. Nous allons les accueillir avec joie et au nom de Jésus-Christ. Bien-aimés, nous vous accueillons avec joie et au nom de Jésus-Christ. Ihr seid hier in Gottes Haus herzlich willkommen. Vous êtes ici dans la maison du Seigneur, bienvenue. Denn an diesem Ort kommen wir, um die Vorbereitung des Lebens zu erhalten. C'est ici que nous venons ici nous préparer pour le royaume des cieux. Wir kommen hier auch, um den Frieden in unserem Herzen zu Nous finden. venons ici en ces lieux aussi pour trouver la paix. Während den Anzeigen werdet ihr hören, wie unsere Gemeinde von Barmherziger Gott hier in Basel abläuft. Pendant les communiqués, vous allez savoir comment l'église de l'Éternel est bon à Bâle marche. Ihr könnt euch setzen in den Namen Jesus. Gott segne euch reichlich, reichlich und Vous reichlich. pouvez vous asseoir au nom de Jésus-Christ, que l'Éternel est bon. Amen. Halleluja. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Gemeinde, warum
voir. Ich möchte es Je hören. veux vous attendre. Denn da oben ist ein Fest. Car là où il y a une fête, Denn Gott weiß, wie sie auch sein Wort verkünden. car l'Éternel sait que nous sommes en train Denn in de der faire Bibel la steht fête. geschrieben, Car dans la Bible est wenn écrit, sich nur ein Mensch bekehrt, s'il y a une personne qui se da repentit, gibt es im Himmel ein Riesenfest. il y a une grande fête au ciel. Und da kommen auch die Segnungen an denen, die diese Arbeit gemacht haben. C'est là où la bénédiction vient. Darum sollten wir voller Freude erfüllt C'est sein. pour ça que nous devons être remplis de joie. Amen! Jesus! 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 Klatschen wir zu eurem Jesus! Wir machen weiter mit den Choren der Gemeinde. Nous continuons avec les chorales. Wir werden Chor E empfangen Nous allons accueillir la chorale E, und danach Chor B ensuite la chorale B, und danach Chor C von Zürich. ensuite la chorale C de Zurich. Chor C von Zürich mit 2 Liedern, La chorale C de die Zurich avec deux ersten chansons 1 mit nur einem. et les premiers groupes avec une chanson. Wir empfangen Chor E mit Freude und Hinab. Nous allons accueillir la chorale E. Jesus will
bazolele sala mikembo mya kitoto Tatano wabukalonga kabaindulako kasi bazolele sala mikembo mya kitoto Tarasaluja sala tatanoa batu basevera kasi zaza buyamana Noa wabokera Tarasaluja sala tatanoa batu basevera kasi zaza buyamana Noa wabokera Luisa la bota bueno Zaza buimanisi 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 Baja Banwa bakwela ye bakwelesa Kabaindulako kasimvula buyaiza batulungulisa Baja Banwa bakwela ye bakwelesa Kabaindulako kasimvula buyaiza batulungulisa Tatano azibula Zibula Kadibeto twizili mukyadi Noa Zibula Tatano azibula Zibula Kadibeto twizili mukyadi Noa Zibula Tatano azibula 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 Kadibeto twizili mukyadi Matauma koza keyalegade Matauma koza keyalegade Matauma koza keyalegade
la chanson des chorales, c'est la première chanson. Noah hat die Menschen gepredigt. Noah a prêché la bonne nouvelle. Hat ihnen gesagt, dass eine Flut auf die Erde kommen wird. Il a dit qu'il y aura une grande tempête qui va venir. Doch die Menschen wollten nicht glauben. Mais les gens ne voulaient pas croire à Noah. Sie haben getrunken. Ils n'ont pas Sie haben getanzt. Ils ont dansé. Sie haben gegessen. Ils ont mangé. Aber als die Flut kam Et quand la tempête est arrivée, und die Türen geschlossen et waren, les portes étaient fermées, gingen sie an die Tür und haben geklopft. ils ont tapé à la porte de Noé. Noah, mach uns die Tür auf. Noé, ouvre-nous la porte. Da war ich schon zu spät. C'était déjà trop tard. Das zweite Lied, Et la deuxième chanson de la chorale, c'est mache etwas, fais une chose das dem Herrn gefällt. qui glorifie l'Éternel, qui réjouit l'Éternel. Amen. Amen. Als nächstes werden wir Chor C aus Basel mit 2 Lieder anfangen. Nous allons dire la chorale C de Bâle avec 2 chansons. Und dann am Ende Chor A. Ensuite, à la fin, la chorale A. Und das mit Freude und im Namen Jesus Christus. Bino bandeko na ngai na lobi na bino bosambelaka na molimo kola koyoka botika bisala mabe mizali na bino koloa boyango bino bandeko na Kandana zambe goya katina tango yango zambe yokamawa longola masumulanga bato bikina mokini baye binzambete bajalina masumu Kandana zambe goya katina tango yango zambe yokamawa longola masumulanga bato bikina mokili baye binzambete bajalina masumu Pona Yesu tokokota na lola solo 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 pona Yesu tokoyenga haleluya solo pona Yesu tokoyenga haleluya solo pona Yesu tokoyenga haleluya solo pona Yesu tokoyenga
Bible na maboko na mitema batondi na koinda kongala akoluka seko pengwisa bino bana nzambe bondima bango te bokomona bango na Bible na maboko na mitema batondi na koina kongala bakoluka seko pengwisa bino bana nzambe bondima bango te ya solo bokomona bango se na misala na bango bokoyeba bango se na mateya na bango bokomona bango se na misala na bango bana nzambe bondima bango te ya solo bokomona bango se na misala na bango bokoyeba bango se na mateya na bango bokomona bango se na misala na bango bana nzambe bondima bango te telema na yo mondimile sika yozali tika koluka nzambe na mangomba yango telema na yo mondimile sika yozali tika koluka nzambe na S'appelle Jean, il était
Das heißt Sieg, Sieg, Sieg. Ça veut dire victoire, victoire. Ich bin ein Sieger, ich bin eine Siegerin. Je suis victorieux. So, Et c'est en bas, ich bin verloren. je suis un perdeur. Wir sind Kinder der Sieger. Nous sommes les enfants de la Unsere victoire. Hände sind da oben. Nous devons toujours lever nos Wir mains. schießen immer einen Goal für uns. Nous devons toujours avoir les mains levées. Halleluja! Das gilt nicht nur für die Mütter, Ça compte pas seulement pour les mamans, auch für die Väter. aussi pour les papas. Der Herr Jesus starb auch für euch. Parce que Dieu a été aussi sacrifié sur la croix. Der Herr gab auch euch den Sieg. Il vous a aussi donné la Er victoire. gab uns allen den Il Sieg. nous a donné nous tous la victoire. Halleluja! Jesus, Jesus! Als allerletztes En dernier, möchten wir die gemischte Chor C empfangen. nous voulons accueillir la chorale mixte C. Wir empfangen sie mit Freude und im Namen Jesus Christus. Dafür werden wir die Sekretärin der Gemeinde On va empfangen. accueillir la secrétaire de la paroisse. Machen wir mit Freude und im Namen Jesus On Christus. va avec joie dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Aleluia. Cumprimento a igreja em nome do Senhor. Salut l'église en nom de Jésus. Sim, chegou o momento dos nossos comunicados. Wahrlich, wir sind in der Zeit der Ansage. C'est vrai, nous sommes arrivés au moment d'écouter les communiqués. Este que tem nos posto em união nas obras do Die Senhor. uns in einbringt in Gottes Ils Arbeit. nous mettent toujours en union dans l'œuvre du Seigneur. Assim vamos passar logo para o comunicado dos irmãos que vieram pela primeira Wir vez. gehen direkt zu den Anzeigen für alle Kinder Gottes, die zum ersten Mal an diesem Ort sind. Passons direct le communiqué pour tous nos bien-aimés qui sont là pour la première fois. A nossa igreja tem o nome de Bom Deus. Unsere Gemeinde nennt sich Barmherziger Gott. Notre paroisse se nomme l'Éternel est bon. Normalmente temos chamado Igreja Fraternidade Evangélica Pentecostal. Der komplette Name ist die Evangelische Pfingstgemeinde. Le nom complet c'est Évangéliste Fraternité.
Bom Deus, por que dizemos sempre bom Deus? Warum nennen wir sie barmherziger Gott? Et pourquoi nous disons l'Éternel est bon? O bom Deus de todas as maravilhas, de tudo de bem que o Senhor tem feito por nós. Wegen aller Wunder, die der Herr in unserem Leben macht. Pour toutes les choses merveilleuses que l'Éternel fait dans nos vies. Amém? Amen. Assim não temos muito a dizer. Wir haben nicht vieles zu sagen. Nous n'avons pas beaucoup à dire aujourd'hui. Nós cá na terra de Suíça estamos divididos em várias províncias. Hier in der Schweiz sind wir in verschiedenen Kantonen verteilt. Ici en Suisse, nous sommes dans des cantons différents. A nossa direção encontra-se em Fribourg. Aber unsere Hauptleitung befindet sich in Freiburg. Notre direction se trouve à Fribourg. Nós estamos a ser dirigidos a partir daqui de base dos pastores que vêm de Zurique, o pastor Augusto e a pastora Rosa. Hier in Zürich werden wir von zwei Pastoren geleitet, das ist Pastor Augusto und die Pastorin Rosa. Ici à bas, nous sommes conduits par deux pasteurs qui viennent de Zurich, le pasteur Augusto et le pasteur Rose. E também que dentro da nossa igreja temos os nossos 12 evangelistas. Auch hier in der Gemeinde haben wir unsere zwei Leiter, Evangelisten. Et même ici à la paroisse de Bâle, nous avons nos deux évangélistes. O evangelista Daniel, que é o titular e o adjunto evangelista Gertrude. Wir haben den Evangelist Daniel, der Hauptleiter ist, und dann folgt die Evangelistin Gertrude. Nous avons l'évangéliste Daniel qui est titulaire et l'adjointe l'évangéliste Gertrude. Assim como vimos no dia de hoje, convidamos os irmãos a dia especial. Heute haben wir die Kinder Gottes eingeladen. Aujourd'hui, nous avons invité les enfants de Dieu. Assim, depois do culto, nós temos algo para beber e comer. Nach dem Gottesdienst haben wir noch etwas Kleines zu essen oder zu trinken. Après le culte, nous avons encore une collation. E para poder saber o comunicado da semana, então, os irmãos talvez receberam uns papéis que vem todo o comunicado. Die Ansagen oder die Programme von der Woche zu kennen, wir haben bei der Anleitung sowohl auch unser Wochenprogramm angeheftet. Pour savoir le programme de la semaine, dans l'invitation, nous avons aussi le programme de la semaine. Ou talvez também o irmão ou uma irmã que possa ter dúvida, no fim possa vir ter comigo. Wenn jemand noch Zweifel hat oder Fragen, kann mich gerne nach dem Gottesdienst nochmals fragen. Il y a bien aimé qui a encore des questions, peut venir demander à la secrétaire après le culte. Amen. Amen. Por hoje é tudo, Deus que o Senhor nos abençoe. Das war alles für heute, dass der Herr euch segne. C'était pour tout pour aujourd'hui, que l'Éternel vous bénisse. Denn es ist Zeit, den Herrn zu preisen und seinen Namen zu loben. Nous sommes arrivés au moment de louer l'Éternel. Amen. Ich bitte die ganze Gemeinde aufzustehen. Et à toute l'assemblée de Und klatschen wir zu Herrn Jesus Et attendons Christus. pour le roi du roi.